Türkiyedeki Qırım tatarları birleşmege devam eteler. İstanbul şeerinde yañı qırımtatar dernegi açıldı. Halqnı derneknen tanıştırma merasimi sabalıq qavaltı çerçivesinde keçti. Mühbirimiz Emine Halil İstanbulnıñ ekinci dernegi aqqında ikâye ete. İstanbul, Türkiyeniñ eñ çoq ealisi olğan şeer. Mında tahminen 20 milliondan ziyade insan yaşay. Bu vaqıtkecik İstanbulnıñ Avropa qıtasında yerleşken tek bir dane qırımtatar dernegi faaliyet köstere edi. Çoqusı insanlar olğan dernekke mesafe uzaqlığı sebebinden qatnap olamay ediler. Endi ise Aziya qıtasındaki dernek teşkil olundı. Kırım Türklerinin diasporasının en önemli halkalarından birisi olan İstanbul'da öncelikle e, Kırım Türklerini bir araya getirip birbirlerinden haberdar etmek, Kırım kültürünü e, çocuklarımıza aşılamak. Ondan sonra da bu oluşumumuzu tamamlayıp güçlenip Kırım'daki soydaşlarımıza yardımcı olmak, onların sıkıntılarını çözmek. Dernek qurucıları yaqın kelecekte Qırım ve qırımtatarlarınıñ meselelerinde faydalı olacaqlarına söz bereler. Bu bizim ilk etkinliğimiz bu kadar büyük bir kalabalıkla. İnşallah bundan sonra daha büyük kalabalıklarla daha güzel etkinliklerde bir araya geleceğiz. Vatanımıza, milletimize daha çok faydalı olmaya çalışacağız. Dernek reberiyeti yañı qurulğan dernekniñ Türkiyedeki qırımtatar dernekleri arasında kelecekte eñ çoq azası olacağını tüşüne ve teşkilâtnıñ farqlı bölüklerini açmağa planlaştıra. Müzik de olacak, gençlik kolları da olacak, bayanlar, hanımlar, e, onların kolları da olacak. E, ve dediğim gibi İstanbul e, geniş bir metropol. O yüzden Anadolu yakasında e, belki de yani şu anda söylemek e, yanlış olmaz diye düşünüyorum. Türkiye'deki dernekler içerisinde en fazla üyeye sahip olacak dernek belki de bu dernek. Yañı dernekte bulunğan musafirler toplaşuvdan memnün olğanlarını ve kelecekte daa ziyade faaliyetler beklegenlerini ayttılar. Çok güzel gidiyor. İnşallah her zaman bu tür toplantılar devam eder. Evet, bir tarih yaşıyorum. Harika oldu. Çok iyi düşünülmüş bir etkinlik. Bu kadar çok kişi gelebileceğini tahmin etmiyordum. Yani gerçekten iyi oldu. Birbirimizle görüştük, tanıştık, konuştuk. Her şeyden önce, ikramlardan önce ben dostluk, beraberlik olduğunu düşünüyorum. Ee, çok güzel bir kaynaşma var. İnşallah daha da güzel olacak. Çok güzel bir kaynaşma oluyor. Ee, Beğeniyoruz, çok güzel. Organizasyonların devamını bekliyoruz. Toplanğan musafirlerge qavaltıdan soñ dernekniñ yapmağa istegen faaliyetleri añlatıldı. Bunıñ ile beraber Qırımdaki soñki yıllarda olıp keçken vaziyetler añlatıldı. İnşallah Kırım Rusya'nın işgalinden kurtulursa Kırım'da belki de 1783 yılında kaybettiğimiz haklarımızdan sonra en büyük hakları geri kazanma şansına ve imkanına kavuşacağız. Resmiy sözlerden soñ kelgen musafirler qırımtatar avalarını diñlep qaytarma oynadılar. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul.